الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الحمد لله الملك الجبار القهار أحمده سبحانه وتعالى على نعمه التي تتوالى كالأمطار وأشكره على كثرة فضله المدرار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يدخل بها الميزان في المحشر وتنجي قائلها من عذاب وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد عبده ورسوله النبي المختار أفضل من حج واعتمر المبعوث إلى الأسود والأبيض والأحمر وعلى آله وأهل بيت الأطهار وأصحابه وذرية الأحيار الفائزين بالشرف الأخبار أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن شهركم هذا شهر ذي الحجة شهر العظيم طوبى لمن يتقي الله ويقتدي برسوله ويجاهد في سبيل الله لأعداء كلماته الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah kita senantiasa diberikan nikmat sehat oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita masih dapat kembali untuk melaksanakan salat Idul Adha di tempat yang mulia ini. Salawat dan salam ala Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menuntun kita ke zaman yang terang benderang ini dan menuntun kita berjalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bulan Dzulhijjah ini identik dengan dua hal. Yang pertama adalah bulannya haji, yang kedua adalah Idul Adha atau hari raya berkurban. Banyak hikmah di mana banyak hikmah daripada Idul Adha ini. Selain melihat atau menyembelih binatang kurban, ada hikmah yang lebih penting, yaitu hikmah daripada kisah Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihi salam. Salah satu hikmah yang dapat kita ambil daripada kisah kedua Nabi tersebut yaitu berjuangnya Nabi Ibrahim dalam doanya dan tidak pernah berputus asa dalam doanya meminta seorang anak. Beliau berpuluh-puluh tahun tidak dikaruniai seorang anak dan dia tidak berputus asa dalam doanya, tetap meminta kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala dan dikaruniai seorang anak yang bernama Nabi Ismail. Tatkala Nabi Ibrahim bahagia menerima seorang anak, beliau diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam mimpinya untuk menyembelih anaknya, anak satu-satunya, anak yang diinginkan, anak yang didambakan selama bertahun-tahun oleh Allah Subhanahu wa taala diperintahkan untuk disembelih. Namun Nabi Ibrahim adalah nabi yang sangat sabar, yang sangat taat pada Allah Subhanahu wa taala. Beliau tidak berprotes, tetap bertawakal kepada Allah, tetap melaksanakan perintahnya dan pergi kepada anaknya Nabi Ismail dan berkata, wahai anakku, sesungguhnya aku diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyembelih dirimu. Bagaimana menurutmu? Namun apa yang jawab Nabi Ismail? Wahai ayahku, laksanakan perintahnya, maka kau akan mendapatiku sebagai anak yang sabar. Maka berangkatlah Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail ke tempat yang disediakan. Selama perjalanan, setan datang, iblis datang mengganggu Nabi Ibrahim. Wahai Ibrahim, apakah tega seorang anak menyembelih anaknya? Dia adalah anakmu, anak yang kau inginkan selama bertahun-tahun, namun kau diperintah untuk menyembelihnya. Namun Nabi Ibrahim tetap kokoh dalam pendiriannya dan taat dalam menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala, dan kesehatan tersebut dilempar oleh Nabi Ibrahim. Maka inilah
dilempar oleh batu oleh Nabi Ibrahim, maka inilah adalah sejarah asal muasal dalam ibadah haji disebut Jumratul Ula. Maka setan tidak berhasil menggoda Nabi Ibrahim dan pergi ke istrinya Siti Hajar. Setan berkata, "Wahai Siti Hajar, apa kau rela anakmu disembelih? Ingin disembelih oleh suamimu, anak yang kau cintai, anak satu-satunya, anak yang kau harapkan selama bertahun-tahun, ingin disembelih oleh suamimu." Namun Siti Hajar adalah istri yang taat pada Allah Subhanahu wa taala, yang sangat soleh dan bertawakal menjalankan perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Siti Hajar tidak menghiraukannya dan bahkan melemparnya dengan batu. Maka ini adalah sejarah daripada Jumratul Wusta. Ya. Setan tidak putus asa. Dia pergi kepada Nabi Ismail. Namun sayang Nabi Ismail bukanlah anak yang tidak berbakti pada orang tua dan tidak taat pada Allah. Dia sudah mendahulukan cintanya pada Allah Subhanahu wa taala dan menjalankan segala perintahnya. Nabi Ismail malah melemparinya dengan batu juga. Maka ini disebut dengan Jumratul Aqabah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dari kisah tersebut banyak hikmah yang kita ambil. Salah satunya apa? Seorang tua, seorang bapak yang soleh dan seorang istri yang soleha dan taat pada Allah Subhanahu wa taala, selalu menjalankan perintahnya, maka dia akan mendapatkan anak yang soleh seperti Nabi Ismail. Maka tidak heran jika zaman sekarang banyak anak yang tidak taat pada Allah, bermaksiat pada Allah, bahkan durhaka pada orang tuanya. Jika orang tuanya bermaksiat pada Allah Subhanahu wa taala, tidak taat menjalankan perintahnya. Karena seorang anak adalah titisan daripada orang tuanya. Jika orang tuanya itu harus soleh, yang soleha, maka anaknya pun akan menjadi anak yang soleh dan soleha. Bagaimana jika orang tua sudah soleh, istrinya seorang yang soleha, tapi anaknya tidak berbakti pada orang tua, bahkan bermaksud pada Allah? Maka disinilah hikmah yang kedua. Nabi Ibrahim selalu berdoa pada Allah Subhanahu wa taala, semoga diberikan anak yang soleh. Semoga diberikan anak yang soleh. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Mungkin ini adalah kisah yang singkat daripada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Semoga kita diberikan keturunan yang soleh. Amin. Nasallallahu an yuti'a amarana wa yafiqana wa iyyakum li ta'atihi wa ta'ati rasul wa ayyarzikana wa iyyakum rahmatahu wa radahu wa yu'iduna wa iyyakum fi jannatihi. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu bi qawli yahtadil muhtadun wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayatin. Amin. Aqulu qawli hadza. Amin. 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 Amin.